Noswaith dda i chi, croeso i Sgorio, a croeso i Stadiwm Dinas Caerdydd, lle oedd Cymru yn cwrdd â Croatia mewn gêm bwysig dros ben yn y grŵp rhagbrofol ar gyfer Euro 2024. Roedd Croatia wedi colli gartre yn erbyn Twrci wythnos diwethaf, oedd yn golygu bod angen i Gymru ennill i gadw'i tynged yn ei dwylo ei hunain. Harry Wilson ar noson ennill i hanner canfed cap! Mae'n gig gornel. Wel, oedd e'n mynd i fod yn anodd cael ei dros y wal oherwydd oedd y wal yn neidio. A fydd e'n cael o Dani oherwydd mae Brozovic yna. Ond sbia, mae'n eithaf hi efallai dim cweid yn mynd i mewn. Ond mae'r cyffyriad yn gwneud yn saff. Mae'r lle mae'n ysgwyd. O, hyfryd, Wilson, Nico Williams, digon amser, edrych, ystyried, ergydio! Ac mae Livakovic wedi gwneud dau arbediad da. Os nad falle oedd angen y gyntaf, oedd angen hwnna. Y bel i lwybr Wilson, a mae Wilson ar cyflymdra, mae'n rheoli'r bel ar ei frest, a mae Harry Wilson di'r hoi'r cychwyn perffaith i Gymru i'r ail hanner yma. Harry Wilson yn sgorio dros i wlad am y 7fed tro ac yn rhoi gwên ar wyneb Robert Page. Danny Ward efo'r bel i mewn gyrchol, Danny'n gwybod bod Kiefer Moore yn mynd i fod o lon llaw. Y tri ohonyn nhw yn cyfuno Brooks. Bel berffaith gan fo, Harry Wilson ar ei ffordd. Ac ar ôl i gyffyriad cyntaf, mae'n gallu codi'r bel efo'r droed chwith mor brydferth na sy'n ganddo fo dros y gol geidwan. Am ddechreuad i'r ail hanner i Gymru. James ar dderchog yn ôl breniad gan Wilson! Ac ar noson ennill i hanner canfed cap, mae Wilson yn sgorio i ail gol. Golygfeydd o orfoledd pur. O, gret, de, chwarae gwych unwaith eto'r ochr chwith yma gan Gymru. Ond Harry Wilson ar y postyn agosa sy'n gwneud yr hediad. A mae'n cael y cyffyriad perffaith efo tu ôl i ben. Siap Cymru yn cael ei gadw'n dda, mae hwnna'n baslig mewn at yr eilydd! Ac mae'r cyffyrddiad at y postyn pella fi gafodd i dilyn yr holl ffordd i fod yn deg gan Rodon. A mae Danny Ward ar ei draed cadw ei hun yn fawr, mae'n cael y law ddeg gry yna iddi. Modric i mewn. O, mae'r bel yn cael ei rhoi i gefn yr hwyd gan Pasalic. Ac yn sydyn mae Croatia nôl yn y gêm. Cic gornel. Syml a Pasalic yr eilydd yn sydyn yn newid yr awyrgylch yma yn Gaerdydd. 4 munud o'r amser ychwanegol yn weddill. Modric, gormod y le ar y milwcwr Cosby. Ward yn dod, Ward yn dal, Ward yn disgyn. Ac o chenaid fyddarol o'r ryddhad. Roedd Matty Jones a'i dîm dan un ar hugain wedi cael dechrau da i'w hymgyrch i gyrraedd pencampwriaeth Euro 2025. A dros y penwythnos, fe deithio nhw i'r weriniaeth Czech am eu trydydd gêm oddi cartre nôl yn ôl, yn gobeithio parhau a'i record digiro. Carabet. Jurasek unwaith eto'r croesiad. A Fydra mewn tipyn o le gael ergyd. Yn i rwyd ochr a dorf yn cyffroi tu ôl. Mae Cymru llathan oddi wrth chwarae, checio ar y funud. Daniec wlad Jurasek yn troi'n dda, yn troi'n gyflym ac yn ergydio ar postyn. A Daniec yn y diwedd methu casglu'r briwsion yn am ergyd. Y ffordd mae'n jyst agor i gorff, mae'n deitha beach yn gol. Dwi'n mynd i rei on yn y gornel bella yna. Ond lwcus i Gymru tar o'r postyn. Czechia'n trio rhyw dacteg gwahanol, Jurasek ar gornel y cwrt. Jurasek ar ergyd ac yn rhwydo am gol gan Matej Jurasek. Seigon hawdd i beach yn gol, fynd am y gornel arall o lle mae o, ond mae o'n rhyw chwipio ar yr eiliad ola. Agor i gorff i siapio fynd i postyn peta, a wedyn just chwipio efo cywirdeb a pwer i mewn i'r gornel. Carabet lle aros ar lawr fyna, Tom Hill. A dros edd, yn nawr mae'n gyfle i Luke Harris! Luke Harris! Dac am arbediad, ni gwthio i dros y trawst. Am gyfle i Gymru.
Beck, trwy'r bwlch, Beck mewn i'r cwrt, cyfle i argydio. Yn ochr gan mi, a bron mynd trwy goesau horni check. Beck a'i ben yn ei ddwylo. A'n lwcus i beidio sgorio. Dyna ffach o be mae o'n dan. Rhwng dau chwaraewr sgil a wedyn yn twyllo i fynd y fanna. Mae o'n gwybod ei hun li am gyfle. Am Bale. Jones. Ia'n gafel, o mae yn cadw ddi fewn ar dir y chwarae. Jones. A Beck oedd yno yn cyrraedd hanner eiliad yn rhy hwyr. Ti'n gwybod be, o'n i just ar llithro tu ôl i chdi fanna i ti fewn yn un. Gwych gan Jones, jyst bod o'n dod ar y cae. Mynd am y post, Pennod! Come on! Mae'n ymestyn, mae'n un anodd yndi, ond unwaith ti'n cyrraedd i, mae'n gorfod bod y gol. Colwell yn dod nôl yn awchu am y bêl. Hammond a Thomas. Thomas, y curoedd un, Thomas! Yn rhithro'r ergyd yn syth at Ornicek yn gwthio allan am gic gornel. Yna efo Sgorio. Mae'n codi ben, mae'n gol dy golwr, gorfod o amser ella i feddwl, mae'r golwr di darllen ni. Un cyfle ola. Michel. Dyrni. Gol! Ornicek di dyrni ar eilydd Cian Ashford sy'n rhwydo am ddrama hwyr. O'n i'n disgwyl drama hwyr am I ddathi. O, Matty Jones yn dathlu Stwco Parec yn gandryll. Neith o ddim anghofio hwnna. Maen nhw'n heiddi beach, pel hir, oedden ni fel na. Edrych o hon. Techneg, pen drosti, mae'n dod ar ei lawr, felly wedi dod reoli i pi bach gwell, ond neith o byth anghofio a taro pel fel yna eto. Campus I Gymru. At Gwpan Cymru yr ewn ni nesaf ar ail rownd, sef y rownd lle mae clybiau uwch gyngor Cymru yn ymuno ar gystadleuaeth. Felly ble fydde na sioc? Wel, beth am yn Aberystwyth? O'n nhw ar waelod uwch gyngor Cymru ac yn croesawu Pontardawe o gyngor y de. Hines. Yn ôl at Owen. Owen yn y cwrt Cosby. At y llinell gwsg yn tynnu'r bel yn ôl! Ac ar ôl hanner munud, mae'r tîm cartra wedi mynd ar y blaen. Y capten Jack Thorne yn rhwydo. Gwaith da gan John Owen. Rhif 10 Aber yn tynnu'r bel yn ôl. A Jack Thorne yn gwneud dim camgymeriad. Cornish yn croesi, Cadwaladr! A Nathaniel Osborn, y golwr ifanc 15 oed, yn gwneud yr arbediad. Harry Owen yn methu'r bel. Josh Dow ydi hwn! Yn codi'r bel dros Steve Jones! A mae'r ymwelwyr wedi taro nôl. Camgymeriad erchyll gan Harry Owen. Y bas yn llithro dan I droed o. A Josh Dawood oedd y cyntaf ymatab. Cicrydd mewn safle ddawol i'r tîm cartra. Kirkman! Yn curo'r wal. Ond y postyn yn sicrhau bod y sgôr yn aros yn 1-1. Ben Woolen. Pawb dal ymlaen. I Aberystwyth. Y peniad I lwybr Harry Owen. Bradford rwan yn croesi. Steph Davies yn cael ei ben ati. Di dal ddim yn glir. Harry Owen gafodd y cyfle cynta. Nathaniel Osborn allan yn sydyn I rwystro'r ergyd. Pan ddath y bel nôl I mewn, nath I greu bob math o ddryswch. Cic hir lawr y cae, tuag at Steph Davies. Davies dal ar ei holi, ac o amgylch y golwr! A dydi ddim yn gico'r smotyn. Yn hytrach, mae'n gardyn melyn I Steph Davies am dwyllo. Fe nath o gyrraedd y bel gynta, cyn Nathaniel Osborn, ond ar ei bwysau hun. Ath y masodwr Aber i'r llawr. Kostrwmin yn crymanu'r bel tuag at y postyn pella! A'r peniad yn syth at Dave Jones. Tim Georgievski gafodd I ben ati. Oedd hwnna'n gyfla da. Be'n cael ei chodi mlaen I lwybr Luca Hogan. Hogan ar draws!
A fi oedd bron i Steff Davies gael ei droed ati ar y postyn agosa. Gonol y tîm cartre. I ffennio allan o bell a Kirkman. Kirkman o bell! A Nathaniel Osborn, y golwr un ar 15 oed, yn cael blaen i fysedd at y bêl. Un cyfle ola i'r tîm cartra. Un cyfle ola i osgoi cicio'r smotyn! A mae Steff Davies wedi canfod y rwyd a reit ar y diwedd. Mae Aberystwyth wedi torri calonna Pontardawe ac ar ôl sgorio yn y funud gynta un, mae Aber wedi gwneud yr un fath yn y funud ola un. Brach yn siomedig, y siwt wnaethon ni chwarae. Ti'n meddwl ni chwarae deg i Pontardawe, ni'n meddwl nhw oedd y tîm gorau heddi, so fi'n credu bod ni wedi cael get out of jail card fyna. Ond neis mynd trwyddo i'r rown nesa, hapus gael y gol a nawr symud mlaen i nos fawrth nawr gêm enfawr yn Caernarfon. Y nod i hwlffordd y penwythnos yma oedd peidio cholli dîm o adran is yng Nghwpan Cymru am yr ail dymor yn olynol wrth groesawu dreigia baglan. Gweitha cael o'r rhan fwyaf o'r cyfleon fe drodd hi'n benwythnos rhwystredig i'r tîm cartra. Perfformiad arwrol gan Matthew Stanton yn y gol i dreigia baglan yn achub i dîm ar sawl achlysur. Ac wnaeth y tîm sydd newydd ennill 2 ddyrchafiad yn olynol i gyrraedd cyngred y de lwyddo i gadw llechen lan. Mae Hwlffordd wedi troi'n arbenigwyr ar gicio o'r smotyn erbyn hyn ar ôl i campa yn y gema ailgyfla tymor dwytha ac yn Ewrop dros yr haf. Zach Jones yn y gol oedd yr arwr unwaith eto, tra roedd i gyd chwaraewyr yn sgorio gyda phob cynnig. Fe wnaeth J. Thomas rwydo i gadw dreigia baglan ynddi, ond yn y diwedd Hwlffordd sy'n camu i drydedd rownd y cwpan. Fe wnaeth y golwr ifanc o Zela Newydd arbed ddwywaith o'r smotyn. A'r Rhys a Brwdzese rwydodd y gig ola i gwblhau'r fuddugoliaeth i Hwlffordd. Nawr 2 dymor yn ôl fan hyn yn Stadiwm Dinas Caerdydd, cyrraeddodd Pennod rownd derfynol Cwpan Cymru. Colliodd i hanes nhw y pnawn yna yn erbyn y Seintiau Newydd. Os nhw eisiau mynd gam ymhellach yn gynta, oedd angen ennill yn erbyn Cwmbran Celtaidd dros y penwythnos. Henry Jones ar gic gornel. Mae'n cwpo Bertie Venables! A'r bloc yn y diwedd gan Powell. Y tîm cartre yn chweched yn cyngred y de. Yn ymddiffyn yn gadar ar hyn o bryd. Cwmbran Celtaidd wedi llwyddo i gadw Pennod mas hyd yn hyn. A Watkins yn llwyddo ni'r eto. Mae'r dyfarnwr wedi roi ddi. Watkins methu credu'r peth yn mynd i gael gair ar dyfarnwr cynrychiol. Cael cerdyn melyn am ddadle. Kirkhoff oedd yn codi i gael y peniad a Watkins methu rhwystro i rag groesi'r llinell. Davies ar tabliad. A Reffel a foli i gefn y rhwyd i'n mestyn mantes Pennod i ail nhw. A Pennod yn dechrau edrych yn gyffyrddus nawr, yn edrych fel y tîm o'r uwch gyngred. Harling yn llithro fewn fyna. Reffel yn ei lledu ddi. Henry Jones yn edrych lan yn gweld bod yna groesiad. Watkins yn dod allan amdani ac yn methu'r bêl. A geith Dan Jeffries ddim cyfle haws i sgorio tymor yma. Isles oedd gyda fe ar y llinell. A gwaith hawdd i'r amddiffynwr benio fewn i'r rwyd. Watkins yn mynd yn hir. Osforth tu ôl i amddiffyn, mae Isles yno yn cael lawr ar gol. Syth at y golwr ac yn y bloc ar yr ail gynnig. Cyfle gore. Cwmbran Celtaidd hyd yn hyn. Lewis Isles ar cyfle. Arbediad yn y diwedd. Wer o sgil. Taclo gadarn. Wer yn ei gosod i at Reynolds ar arbediad gan Watkins. Wedi cael pnawn anodd. Pennod yn pwyso a pwyso. Watkins. Pwyso yn y cefn. A mae'n y gamgymeriad. Y croesiad i'r canol a mae Bregwan a bloc ar yr ail gynnig gan Wer. Reynolds yn o'i gasglu brwsio na bron. Rhywffordd. Mae Cwmbran Celtaidd yn dianc eto. Nawr y llinell ti gad Wer.
Wir yn ei gosod i nôl. A Bregwan ergydio. Gael ei llawio mas yr eilydd 19 oed. Llawn bywyd. Mae dal yn ôl i gwasgyddiad. Reynolds. Bregwan, ergyd. Mae'n Celtedd heb cael llawer o gyfleon yn y gêm yma, ond camgymeriad gan Jeffries. A Michan methu cael gol gysur yn hwyr i Cwmran Celtedd. Rushton yn adennill y meddiant. Lledyr chwarae yn sgwar. A wedyn Olsion ar cyfle, mae'n torri mewn, mae'n ei droed de. Olsion! Wedyn rhoi bai Colwyn ar y blaen. Olsion, draed cyfle mewn y cwrt Cosby, ddyn ôl ar ei droed de. A rhoi dim gobaith i Ryan Williams yn gol yr ymwelwyr. Jones bas ymlaen tuag at Nick Christian sydd dan bwysau gan Beardmo. Heibio Beardmo yn ffodus braidd. Y groesiad gan Dacpan, a mae ddwy ddim i bai Colwyn. Braidd yn ffodus o Rushton yn y gornel. A mae Udo Dacpan wedi dyblu mantais y tîm cartra. Os y gyfla cyn yr egwyl i bai Colwyn. Jamie Cumming ochr bell ar cae, yna drin disgwyl am y groesiad yn y cwrt Cosby. Un wneud Iacpan, mae'n taro trawst. Os o hwnna di selio, sawn sgyn i lle bai Colwyn yn y drydydd rownd. O, Matthew Thomas ymleir, wedyn mae Kai Owen yn adennill y meddiant o'i flaen. Mae'n opsiynau. Iacpan o'i flaen, Alsion i'r chwith. Ar y postyn pella, mae Nick Christian yn sgrechian amdani, neb ar ei gyfil. O, draed cyflym gan Olsion. Acpan i selio'r fuddugoliaeth, ond unwaith eto arbediad o didog gan Ryan Williams ar yn y gêm, efos. Acpan gwaith da gan y fo ar ymyl y cwrt Cosby. Yr ergyd yn curo'r golwr ar ei postyn agosa. Ail o'r Prynhawn i'r ymysodwr trydydd o'r gêm i bai Colwyn. 12 munud i mewn i'r ail hannar. Y tîm cartra yn ymestyn i mantais yn bellach. A siawn sgen i'n selio i lle yn rhydydd rownd Cwpan Cymru. Bamba digon o le i frasgamu ymlaen. Y bas i Callum Parry. Parry ar ergyd, arbediad gan y golwr. Yr eilydd Joseph Smith. Eitha Rosri ddim yn rhaid y gêm ai fyny. Mae Bamba'r eilydd wedi bod yn ysbrydoliaeth iddyn nhw, ystod ymlaen, 5 munud yn ôl. Creamer, lledyr chwarae i Olsion, y dynghyfol Machna Nicholson yn dimau mewn y cwrt Cosby. Dacl yn dda, Olsion dal ar meddiant, y gyflodd yma i'r eilydd Sam Turner. Yn rhwydo'r bedwaredd, gol i bai Colwyn. Olsion yn creu y cyfla. Chydig dros 20 munud o'r ail hannar wedi chwarae. Yn gyffyrddus rwan i bai Colwyn. I gornel dod i mewn tuag at Ysmotyn. Beniad gan Nicholson. Bale wedi disgyn i Robert, os y gyfla yma. Oes ma yna, oedd e ar y llinell. Gyfla i Davies. Mae gefn yr oed gan Callum Parry. Smona llwyr yn amddiffyn bai Colwyn. Llygedyn o baith efalla i Lanrws. A mae gen nhw 2 munud ar 20 i gael hynna yn ôl i mewn i'r gêm yma. Owen Ford, sy'n codi ben. Yn opsiynau. O bas yn ei fler Parry. Yn troi Parry ar ergyd. Mae'n ail i Lanrws. Ail i Parry. Mae'n yn ôl yn y gêm yma. Ac a mewn munud a hannar o sgorio'r gyntaf, mae Parry di rwyd ei ail. Dylan Olsion. Olsion, di gael un pro yma. I creu un arall. Turner. Groesiad chwip o groesiad gat y postyn pella. A mae mewn. Oddi ar Lloyd Marsh Hughes. Neu fos yn ei hawlio hi. A rwan na hwnna yn selio'r fuddugoliaeth i bai Colwyn ymdrechion. Llanrws dod yn ôl i mewn i'r gêm. Olsion derbyn i nôl yn y cwrt Cosby. Ddyn i nôl tuag at Rushton. Rushton yn taro. Cefn yr hwyd. Tor Calonis i Llanrws. Chweched o'r gêm i bai Colwyn. Difference in quality yn y final third efo nhw, yn dda, ruthless really. Any mistakes that ni'n neud, dwi'n teimlo gath ni'n punisho, especially second half anyway. Ond pryd oedd i ddod i 4-2 ynde, dwi'n meddwl, sa'n ni'n cael gol arall reit sydyn, dwi'n meddwl. So un di gallu neud i reit interesting, ond ia, dyna fo.
At gêm darbi ar barc Waun Dew nesa, Evans yn Williams o Lanelli sy'n ddi-guro yn y bedwaredd haen y tymor yma oedd ar siwrna fer i wynebu Caerfyrddin. Vickers. Tu fewn y Bradley Gibbings. Hanner cyfle fan hyn o tackle ar Cameron Allen. Oedd Allen i mewn, dim ond un cyffyrddiad arall oedd angen. Sgiliau hyfryd gan Vickers, croesiad da, peniad rhwydd, a Cameron Allen sy'n rhoi Caerfyrddin ar y blaen. Neb yn ei farcio fe, a Cameron Allen yn penio'n hyderus heibio i Jack Lewis. Mae'r gôl wedi dod. Ashford rownd y gornel. A bas ymlaen at Sean Williams. Williams at Ashford. Cyfle fan hyn. Ashford! Arbediad ragorol gan Lee Idzi. Cyfle gorau'r gêm i Evans and Williams. A chwaraewr reolwr, Richard Lewis, dros y gicrydd. Ar ei drod chwith. O gwmpas y wal y tarwr bar! Mor anlwcus Richard Lewis. Dyna chi bas gan Gibbins. Cyfle fan hyn, ergyd Ishel! Mason Jones-Thomas yn mynd am y postyn pella. A Liam Thomas yn ymestyn i gam, ond yn methu cael y cyffyrddiad ola. Dyson. I gweld y rhediad gan Liam Thomas mewn at Gibbins. Dyma Harry Howells! A Harry Howells yr eilydd o'r diwedd yn sicrhau lle Caerfyrddin yn 1-15 ola Cwpan Cymru. Yn ei ymddangosiad cynta i'r tîm cynta. Dyma fydd digwyddiad ola'r prynhawn dwi'n tybio. Cyfle i Vickers ychwanegu'r drydedd. Dyna chi arbediad. Vickers yn crymanu'r bêl o amgylch y wal, ond am arbediad gan Jack Lewis. I chi drodd 16 ola Cwpan Cymru nawr. Beth yw'r gobeithion? Pwy licech chi gan nesaf? TNS away. Easy. Draw at Gau Seilo, lle roedd y Felin Helyn gwynebu her fawr wrth groesawu'r Drenewydd o'r uwch gyngrair, ac fe aeth y ffefrynna ar y blaen toc wedi chwarter awr yn dilyn gôl Dominic Smith. Roedd hi'n troi'n brynhawn anodd i'r tîm cartra erbyn hanner amser ar ôl i'r Drenewydd sgorio 2 gôl mewn 4 munud a rhoi 4 gôl o fantais i dîm Chris Hughes ar yr egwyl. Cyd brif sgorio'r uwch gyngrair Cymru, Aaron Williams yn rhwydo 2 waith, cyn i gapten yr ymwelwyr Keegan Mills Evans benio am ei gôl gynta'r tymor yma. Parhaodd y goliau i ddod yn yr ail hanner. Cheryl Foster yn dyfarnu bod sodliad Macaulay Taylor wedi croesi'r llinell ar ôl taro'r postyn. Zeli Ishmael seliodd y fuddugoliaeth i roi'r Drenewydd yn yr het ar gyfer y rownd nesaf, ac cawn weld nos fercher yma pwy fydd yn ei gwynebu nhw. Wel, dyna ni am heno. Diolch yn fawr iawn am eich cwmni. Mae yna gêm fyw o uwch gyngor Cymru nos fori gyda llaw y Bari yn cwrdd a Fontypridd. Mae'n fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar. Bydd holl uchafbwyntiau a goliau gemau canol wythnos gyda ni ar-lein hefyd. A wedyn ni, byddwn ni nôl nos lun nesaf gyda holl uchafbwyntiau penwythnos llawn arall o uwch gyngor Cymru. Hwyl fawr i chi.